Angno rongno kogri tongo tabo ani title bo nugui namak nanoro bukuk sonjana ni bagai je nangsak bini tirinman bagai rang ang subanai kogri kang. Hello YouTube family rok bai tong bai khaklo josong ber dong na hnai ge jotono nam so hai ani je hobarai ko official blog channel ge hapno ang blog rok mang to khayo an channel to bisi bak habe tini to blog nglak tini ge nor title tai thandal nugun chaiman paikena tini video tam ning na thangai tong ge nor to কয়েক দিন দিলে নুগুই মানে তং না ko Facebook খুলকে Instagram খুলকে হাগে YouTube খুলকাংকে ko sini yang ke ko sondana debarma tai ayang ke ko mon chori dangum azarai khoroksa bini bo treatment ko athro bini rang mari kom ya pra athro থেকে 19 কোটি হিনজাং না ke asik nang noi bang borong na bono nor nugman tong hana social media nisingtei donation khale mani haga dol ke bob thang joton park ke thanglai mani chobalai mani help khale mani haga donation khale tong nugman tong hana ge ten bukuk sondan debar mani ge singto thangnai majon je an channel ba kereng tongjak pulen kereng tongnai rong to saimana sing thangnai mas kaisa sekang gono sing bong no mane ke khumlung dong male hatibo tai gabardi bazar tai sin tagdala bazaro donation khailei mane bono je sukti chubai lekheta ke thangai sing direct sakbathen thangai chubai mar nor joton video nongman dongna ko jaga joto dong malini nor full video nanya ke an channel habi nei mano ha ke no dingri nai dingo habi nei mano ke sing thangman che mas ka kai tong haprog asik mane je chobana chubai tong video bisingte skena rong bisingte hapna asik kono abu kerita ngata abuk aramsa ko bahake nglaki hamale sing je sarai mongba song borongni borto joton palke chobale tong content creator joto khane content creation joto khane jotono thangai help khaile tong kha hage video bisingti chobale tong kha magi singbo mane ke khorang ti salai song kaisa video khane ble heda magi khorang je man sakti salani nei ti salani nang honai song ta mane angbo video khlai jakta do ke joto borong tap to khlai tongo sinin da amri chongrok khai ka sin da surya chongrok nor nungman dong na borbo mane bong bisingti subana bagai scanner roi tong khang norok ainti subai mano bong yanti help khai mano ke da amrin yanti subai mano tai mane bujiat thon sajong thung sing tabu subalani namu kaisa borok sungmu suba kaisa hamari mana yapting na hera bo kaisa hamya kala jongmani mane bo hamna mo sungnai amoge bo sungai tawsia kahamni phayuna mo sungphinai ami je chukti josteng thing bisteng thing subalani nango ge bin to cancer ko phai cancer na ke norok mane je manse chobala jadi ngetai ko thangnai 9 tarigo norok a video nor ta nukhang saimia tobo sini mami hangarni onar sini data bon debroma ko mane bo je bong bosong borongni mon chori namung sepa pog jong tun arlon bagai ge bono 5 ke haika 5000 help khaike ta haike choba kha ge sondon debar manke eskang hayo nong na ko 2000 hokata dong ka hapun ba video saka phono ginyo ko besang salo chomai mangate soba nai ni sajak do ga hapun bono gobang borong ta buji video pai nai an bagi ja comment sim borok ta ma toi mang sira ha ke ba kujo kalai mane comment video mojina se mojina comment makhanya asik jesong thing comment hamya tam asik khanya mung jakhi do am bagai am hai rok comment khaile hamya khaile chigla kha belan janai borok ngi se borok sobala nyang ga je chukti soba kheda ga borong am tege sawitam mane tabde mokolnu ni chane bakse sapo ke mane bong kebang rosin borong ria restaurant boycott khaidi kebang podar porna hame kok saja katai bini bobe tong nai bini sai mane bin friend dan chanai e bono soja hamya ko salai jong hani sakata ka bo live phai sapa kya mane aje komen ha chanai rong no bo challenge sager kata kong na rakha norok asik sa ano soba ka sin de brasan thui duri abo khangke mane ka horong dong ka ba ke sing sobala nem na nyai phari no je ma sa share kasa khaigen ke online share kasa khaigen ke 10 টাকা na ni bo saka bo ko na rakha ta ga no je ma sa share khale o video no share khale tai bin video thang share khale di share khale ke bor no khang ke se saimano ke help khanya ro khai ro jodo hera ambo je manse share khale do video no bo hera ke bina video 10 টাকা share kasa 10 টাকা na ko ro do tai bini je sasu ga tongmoni abono phalei man chondron debar manan sorry hamya nai nai saka ko rakha tai bo
rang bai su kulu yang ni chakang ke kulu yang ngkang ke bin restaurant phone ren ren nai nai ni bokok nar kha ke nor video banai naji nang phunu giro bani kisi shortcut ke tai nor phul nanya ke tang nang phul phunung nai ko khang kai haisi miang kaisa video re jaka Facebook o ani bakhani musung mani tei no sini Facebook tei ba social media ni bakhak tei kobangma platform tei no pirjagi tongmani ba sini Monosri Chaudhary bini belai no kotor bimar tei kirmen bagi kobangma kok norang nangi tong honai nugi tongmani tai bunuk jakha bin loge sini bukok sonjana bo cancer rogi bai lorai khai tongo bin bagi tiketsa ni bagi borang nangi tong honai hengkang bor khorong ini bagi no miang video senamka ani mansak ang chobana bo sai tokha asuk kabang rang maris chubai mai phano jeman mon ang chubakha chini Monosri nang 5000 imangkha tai chini bukok sonjana kai 2000 imangkha mian ni dino a video ang mian de video senama mo toilan chimi pai thau dara sobo nai kang sai mian fiaba a video ni bisingo kabangma head comment rok paika nukjakha jengbai jengno tin tibra sai hinjangai rokno kabangma kokti sama nukha mian video ang sajak tongo ang Monosri no 5000 ikha chini bokok sonjana no kang 2000 imangkha mian ni salo haine salo ang sai tongai video senami bo ang help kaina sai tongai ani mo page Facebook page ni bisingti akok ro ang sajak noro busuk dona naika video pura kang bang sai malia ang noro no kokri tongo tabo ani title bo nukuni mak noro bokok sonjana ni bagai je nangsak binitirin man bagai rang ang subanai kokri kang proti share 10 টাকা 10 টাকা খাই রিনে কগ্রিকা আঙ্গু সুক সুক সুকি आंनि साक्सासिं बो साइमिया हाइफानानै बोखा बेराद खोला मेलानि बरक आं नांखांखानि ani nangkhang ani sakni thui phalipano nangkhani gari hamungni pano tongo phalipano nangkhani hotel rentori pano ang chubanai sobchini bukok sonjana debarmano proti share 10 টাকা রিনে naigana busuk sobni sago thui fortong tibrasani proti busuk mai doya tong naigana khe ge bin khukten khnai mang no botam saka gotai takaisan ke sini mane daumri debar ma hake prank master no bon jotan sinna ge bin ro kaisa mane whatsapp te ngana whatsapp te message khayo ko ang help omtro ko help khayo ne tamjan ja chang ge pok chang screen nungman dongna do ang te help khayo ge tai bin akon bank number rok sani jong hatang ke sini daumri reliana amage abo pura fraud hack scam ngi mano amage norok kisa mane hoja ma tong ta ambai no amai kamam borong phayo mai fraud khainarok ambai ta momtrok fraud phai wana ma singsa belanya norok nungman thona ngdam din video norok youtube nungman nai a video bo full direct hang norok video nanya ji tai ngodong short clip kisari wana bana botam tam sakake khananya ji थाइजों कासा कल सकायो हुसेन मानसुरिनि मुंगै बरंत जत सिनिबायो बररंग न चुबावो ते बररक गरिरकनि गानाव बतंगो थांगो चुबावो आम हाकिना आन कल कासे फायो बनहनि कल खायो आं भिडिअ रेकर्ड खायनारका और बेबं रेकर्ड दंवानि आं क्यामेरा बाय रेकर्ड खायनारका ओंगा आं मनाय सानजानि तैनिके दुइटा भिडिअ रजाक ओंगा बरनो कल खायजों सेंगो बरनो कल खायका borongni nogo kol khaike ta manai sanjana nge kaki kol romu ambor kaka kol rom kanga bor hindi buji jajai angka boje samani nang translate khakai bongna sajao am solol tamangkha rang rohna bagai neke nini whatsapp khulukdi ang video call khaitung ni songa video call khaika te ani QR scan ang teka sabai phone gui tongkha bono video call khaiche scanner phone din songa Husain Mansur ni video ba ang fake nang jaka bo jaga ongkai je mukhang phone mani abo ekdom stable ngi tongo camera sujao ton ma hai nge am pore hingke no ko pula rang roh kara dihini ke borok QR ri hoka apsa QR delete kher gado ke QR borok QR 5 টাকা roh rati pu 5 টাকা roh kese borok sungno coba hona tipu engke nini abo hai sengnanya ang abo hai ke roh na kang kiro nanya ni sereka engke yang kakak apron sakai taro dihini ke engke amono khorsa ni problem choli tungo am hai jora bo scam khani onek gabang ma tungo Husain Mansur ni mungu se scam phayo oma ang onek risk khatini kisa misa rang thumja jamani ani account no 10000 hai rang tungo pura bepak sejong thakamo onek tini basika wana ma singja genor nugu man khana mane bin a full video nanya genor bin channel habin yaddo ngata kaisa ko sonoran de man ni family ni borok request khake skang thanai hayano boba garano mane help san kata ge kisa soba jari boba gara nei chamani noro video bo nono phone ro nanya ji boba garano koyo an sajung tuja sori hamyao sanjana debrama terain tuoi mumbai phayoi matong phaikan buini borok nok nile 5 বছর waisa eba ke bosoro kaisa suba mung sopayo chini borok nile
jora kwbangma borokni no chubamung sung sanmani eba khorlaima nukjago phiaba tabuk kaisa je viral ngai tongmani abongkha khoroksa serai borokni hingke chini borokni hingke manai sanjana lai borokni to takhana mutamuti no khaklayo kwbang kok no kwbangma rlaimani sung nukha phiaba sini bukhawo tongorunani sabni bukhawo gri tongba sunghai sungti prasahai maya ganang o hasteo aibakhe o duniyawo kese gerinya amseke sung maya ganang nani henjago phia tabuk phono maya tongkhona haipano o chubamani bangmani bagai neke hoitoba sung agui manlaya ngai tongkhana chuba jaknai to sini kwbangma tongo jibeo bo khoroksa patient tongo sung abono bo rlai tongo jammukhang khamjak dai tebo kwbangma patient tongo kwbangma jagani kwbangma thaini kwbangma hospital sung rlai tongo phiaba sung baksa ba phunugiri haipano tini ang norok jotono koinani musungkha mwnai sanjana botabok patient cancer bai botabok fight khai tongo haipano sung je suktui sung rlainani sung try khainai bini bagai tamni hinmale borok tabuk Mumbai thangjak borok bubagrano bo haino jubamung san horoi tongkha borokni rang pusuk jaigani bagai haidingke sung jamanchak sung scanner jak tongo ani ajagono ani yangti busuk jorati collect khlaiman ang collect khlainake ang rohanani ang try khainai phone number bai scanner rijak o jagao norok dari phat pay khailaidi hingke ko takasangka to norok aboi tamnai sini dara bisal bai dara pohor borok mane je chukte borok help khaibang no onek no naikini khaike nang chuba kha tai borok ko sondor debroma tai bong family tlangai mane dakto nain tlangai ta Mumbai tlangmani nor nugui man khana ko ada thangai bo rang crisis ngai mane kaham kha najaglai male frongma phaipi kang norok bong robo bong page rogo no update nai mano mane borok thangmani phaiman joto borok to ri tongo ke amang inta angka sini da pohor chong je mansa bor nakini khage onek kosto mamukha borok bong tai tabukhe nogo phaijakta sini buku sondor debor mano tai norok bon nanya kha thangai bo nai mane bong nogo ke bong ni address tamni sakon kisa pok tong hado tob norok detail lawai thangi nai bong no nai mane yo gabon je mansa sobala ji sing tebra sabai tebra thakin sobala nyango galas asang sanai ngetai ko chini yang tadola zombojalam chini sini MDC sar soro debroma bobo je sokti sobala kete kebang mana mung to malia to yang gulagati saidong ni sini MDC sar budu debroma thongrok tai amna kari kubang ma MDC MLA ro sobala in tongo tai sobai tongo genorok boje sokti sobala ke belan janai genorok scanner no nungman dakhna ro phone sobai mano ge sungbo mane oman personal do yang ni ge omo ko mane sung rang phakengke or to doste tabu khoksabang gre ge o jaga rang je phaimana sononan mangnai mane je bui bono help khai soba mani yang de phone nong je sanor je stephen sobadi mano ge oron theke sung bong no ro honaita ge norok or ya khara phone re mano nong je sa bong ta inor da amrit yang te phone ro hori mano ta surya yang te phone ro hori mano borok jotono tabu renya bagai donation ha ke ba on video khlai ko scanner oi abai tong ta mane nor sobai mano ta yang te Gabon hakin coba lain yang borok baksa borok hamil sawung gaba amterong hamil saita mana hinu coba na nangu hoksa khongnei coba khangkase mane beni sak hamil hamai bagi thangri mano abase sing sesa khaleta ingesini sing bagi hake sing coba lai ke borok hamza lai ke sin borok sa hang lai ke ba hang na amagi sing borok hamla yang na cinte brasa kathala yang na hake sing cinte brasa kuzo kai mana amagi hake sing ma himang se borok nasilai mani abalai maning dong ga bage kuzo kai mane be tolang kalane ble ke khajan ta hoktai buku song he go lokoro norok je mansak sonon de bon bage bo kisa surila jadi mane bo agin haino ka hamungi phaimana tai bin sak sore be ma hamai je mo ta buk tong mani chen sangi ka hamung thangmana tai amon bisi bak to rang nango rang tong khase daktona je khase hamna bla bage sobasu nang ta lokorong sobasu tai top norok sobai phun mayang ke khoksakhon phun sobai mayang ke je mansak surla jadi janje isorno han jane ta ma ge kaisa suri ma bai ni khulumung bai hamai phun mano ambagai hamnai sure hamnai doktor naja kha tam hamyang nai ambagai asang salanyang ke sang surla na janja mane je mansak bin bagi ge surla jata amonyo ngitin video no bisilok le norok
tini update ang asar na payment se ke mane ma ke a video khlai ke khoksa khone bui video nai phan je chokte phan choba thang ama haise ke chungbo video khanya barok bola heda ambai je chokte bui video nai phan nugui phan share khaitang baksa kabang barok saimya tongmano video nugui saimane phan manai bile ambai norok je mase video share khaile di jate bui bui nugui arok nukthang saimya saimantang tai tini bokuk sonar debar hamai paimana thang tai nora video sung je help khachu bele menor nai mong kangke an channel habi nai mano ge asa sawin din video no ma thaksinai ge to mong kok sadin sai to nor nakari di ang to mana sek sida jai video khanyar to apno mana kise bini help lang thang help ang thang ko soba jak thang nei bisang video ma khaima se khasa video khanya be video khanya ng lai amgo je man sek nor soba lai jadi asang sawong ke sama to kha hamar khajari sai to nakar jadi as sawin tin video no thakla sinai jotono na hambai video paisana magai hambai